Si tu auto hace ruido y también vibra cuando vas a 35 millas por hora. Aquí debajo de este carro vamos a checar este tubo que ven aquí, que va para allá. Este se llama barra o flecha cardán, así se llama esta. Entonces lo que tiene este carro es de que cuando va caminando despacio, como a 30 o 35 millas por hora, empieza a hacer ruido y también empieza a vibrar el carro. O también cuando uno va frenando, también se siente que algo ahí está sonando. Entonces el problema es porque este ya tiene juego. No sé si logran ver aquí en la cámara. Entonces este ya tiene fuego. Este no debería de tener fuego. Este no se tiene que mover así. Entonces este sí ya está mal aquí. Como ven por acá. Déjales alumbro, déjales hacer como es la cámara. Así como ven, ahí ya se empezó a podrir. Más bien ya está bien, ya está podrido. Ya se desgastó el metal. Entonces esa es la causa de que cuando va caminando hace ruido y también vibra. Entonces esta es la causa por qué hace eso. Si tú tienes los mismos síntomas de tu carro, checa esta flecha o barra de cardán, como tú lo conozcas. Entonces y si es así, pues hay que reemplazarlo. En este caso pues lo tengo que reemplazar. Saludos mi gente.